tum da kasi tong nang ko ka puthak la hen lo gasemet non ni phai ingkoi rai si pen ingkoi ra ka thoman labang sojik lo la gasemet APHLC trok foundation de mate ke kim kirang arni ke talon je phansinil tum dak dim klong pini pen ke cheng silo social work mate rara sai pini pen si ke cheng bono sapang thira sai kasi ke pang thir bonang ko bang la han lo itu bang so foundation de long ke paklar mucho je phan an so se ke pang thir pen alira cham ki pipon je phansi nile kum pini na dak labang so rara sai bang ke cheng silo pini ke deng po non alam so philo te check tanang paklu po la pen penap pena bang ke puthot check kedua kawe kikim kirang nai samin tum cheng pon pu la hen lo nang ke choro lo sa la pen nang le tum labang so abah ke ni thoma phan sin nang tum kisik pon di kalang lo ni thom phansin tum sikdang pon lo tang te kaddo ka we rat pen nam ka se tong ja ni bang ke inko ra ke thom ani tang te inko rai si arni bang ke flag mate lama ing thur po la pen sake arjun pui po peding wedet po program bang ke la pen 22 arni bang ke la hen lo leadership training doji ladak leader satu man CC long office bearer satu man phan isi leadership training kupusan se aron atang kupusan ke claim ban situm ansu se tum kar biara tum ke thek tujima la pen aron alam ansu se kachini pon tujima pola sopothak leadership training aseke ni tum pi pon po la pen ingkora ka thom ani bang ke open la bang ke public meeting si rat tum han anta me nilihin pen tame chu phapon lo ongdung armu nang chetong dun pen labang so kikim kerang trok APHLC kikim kerang arni jasemet ladak nihang don suri mate pathua klam labang so adim sinil tum bipon lo laka japra lang so lo lapen tum thek long lo ponte lang lo ponte highway tame akung lo lasika do ko tame alira cham nang pidunje phansi nang chito dunje phansi nilihin tame choni ripon lo la pen thu ho so ni mo nang le tum non ka chi nia teng ke kwan ba ka muluk chet tong ni chetong nei nil tum jum nai sitame 30,000 baksi estimate lo athema pening abang ke munit tum warsai ka ve dopik iltum rara tum tame la poson si kiri karlananat ke kreng hektik pusi biata long sitame te bok terai tum an bang ke akeng ban sitame wang po la pen cycle pen sitame kewek pen wang po la pen halloween tum an bang ke methang bus la pen hem kong long so la pen bike pen si nang chetong dun pu si ni lipan biata nang pali la hen lo ta choro lo la pen nili ke jutsi nang ka juang tung ke la lo nang le tum halloween pen alu hi ka chop phala puson nang tum ka chi sik mek do luma non amat ke hala program committee ain cha sa tum lo hala tum han sinili pipon vet lo non ma biata nang pipelang setame do ponji pusi non mat biata long exactly amena bang ke nili puthek thelang setame inut ba ke pha ponji pusi biata nang pachini ta choro lo la pen non pachini thupo la ke pendel lo dak ke gas la pen chief gas na ban ka pang ni athai lo la pen la dak arum bang ke CC la pen office bearer tumhanan lo kada ke central level la pen chief gas tumhan lo la pen ho la so hem so nang tum lang lo te thek lo la kar bi hem tu na so bang ke la da ka bang ke women tumhan swalo tumhan ke pasang ya thai lo la pen la auditorium hola bang ke la bang ke leadership training ki pi ya thai lo la sigala dak kang ni asid bang ke leader sa tumhan cho je pot 500 do kang ni sit masjid bang ke la pen pendel long bang pharo pho bak jai la si so teng bro tang de hala dak 1000 capacity hala dak jang lo la pen volunteer sa thom bang ile tom pin somar tom bang ke la bang so auditorium holong tami jang pola ke dak nam bote dak bang suri si ni amul ke jang rupu lain lo pachini pon la pen pini bang ke pang thir ke cheng lo pathua klam lo la ground ka ondo ka ve clearance mate la hai sai ki cheng pon lo la si pinap pena bang ke non alam so pide check nang le po pinap pena bang ken tu maku puthot de tu bang tum cheng pon to pit po lain lo